on laupäeva õhtu rongilinnas, mis tähendab, et toimub pidu. Hea muusika, Henry! Hei, seal on Troy! Tundub, et teil on väga lõbus! Tundub, et vool läks ära! Tundub, et pidu on läbi! Troy, mis see on? Kas sul on tagavara plaan? Hei, püsigi kõik paigal! Troy muudab end nüüd diskorongiks! Hei, Didi! Miks Troy nii vara peolt tagasi tuli? No, elekter läks ära ja peol ei ole enam tulesid ega muusikat. Naljakas, et Troyl oli täpselt sama idee. Ta võiks muutuda diskorongiks. Aitäh, Teddy! Sa oled parim! Lahe! Tundub, et see saab olema lõbus! Ja kõva muusika! Troy, proovi korraks! Hästi! Nüüd läheb meil vaja vaid disko tulesid! Diskotastik! Lähme tagasi peole! Mis see on, Troy? Teddy, Troy tahab, et kas sina tuleksid peole? Tule ainult see kord! Kõigil on kindlasti hea meel siin näha! Sa päästsid päeva või pigem öö! Suurepärane! Hei kõik! Vaadake, kes tagasi on! See on diskorong Troy! Ja siin on tema sõber Teddy, kogu idee autor. Milline suurepärane pidu! Wow! Isan Byronil on ägeda tantsuliigutused! Milline üllatus! Troy ja Teddy, kõigil on väga lõbus!
See on vinge pidu. Ja tundub, et elekter tuli tagasi, mis tähendab, et nüüd on Troy kord tantsida. Vau! Vaadake Troy tantsuliigutusi! Tedi, rõõm on näha, et ka sinul on lõbus! Ilusat õhtud kõigile! Varsti näeme! Rong Troy! Hei, Troy! Kas sa lähed rongilinna Halloweeni peole? Hästi! Kindlasti kõik juba ootavad seda! Tiina, mis lahti on? Sa leidsid maalt hiigel suure kõrvitsa? See on ju suure värane! Oh, see on sinu jaoks liiga raske! Troy, kas sa sooviksid Tiinat aidata? Aga millist varustust on sul kõrvitsa vedamiseks ja hiljem ka lõikamiseks vaja? Oh, hea idee! Küsime lihtsalt Tedilt! Oota siin, Tiina! Troy tuleb kohe tagasi! Hei, Teddy! Kas need kassi kõrvad on sinu kostüüm? Need näevad head välja! Aga Teddy, me vajame su abi! Tiina leidis suure kõrvitsa linnast väljas! Kahjuks on kõrvits Tiina jaoks liiga suur ja ta ei suuda seda kanda! Ja me ei pole ka ühtegi võimalus seda lõikuda! Kas sa saaksid aidata? Teddy, mis su plaan on? Sa kasutad Troy kivi ekskavaatori tööriistu? Hea idee! Troy, nüüd saad sa kõrvitsad kanda! Ja laserid aitavad Troyl kõrvitsat lõigata! Valmis suure põleva kõrvitsa jaoks, Troy! Kiirusta, Troy! Tiina ootab su järgi! Vau, Tiina! See on suur kõrvits! Mis sa arvad, Troy? Kas sa jaksad seda vedada? Troy, aga ole ettevaatlik! Kiirustame tagasi rongilinna enne kui see maha kukub! Mis sa ütlesid, Troy? Ma ei kuulnud sind! Ma ikka ei kuule sind! Kõrvits on ees! Just! Hea plaan! Vii kõrvits rongilinna ja siis saame rääkida! See oli raske töö, kas pole, Troy? Aga nüüd on lõbus osa. Kõrvitsa lõikamine! Lõika ülemine osa enne ära! Hästi!
Vaata kõike seda kõrvitsa löga! On aeg kühveldama hakata, Troy! Uih, vabandus, Tiina! Troy, ole ettevaatlikum! Sa lõpetasid? See tähendab, et on aeg parima osa jaoks. Nägu! Hea tööd, Troy! See on parim ning suurim põlev kõrvits, mida ma eales näinud olen. Ja sa sai täpselt Halloweeni õhtuks valmis. Aga Troy, varsti läheb juba pimedaks. Kuidas keegi kõrvitsat näeb? Oh, Teddy andis sulle midagi. Mis see on? Ideaalne! See peaks asja ära ajama. Wow! Troy, sa said suurepäraselt lõikamisega hakkama. Ja Tiina, hea töö hiiglasliku kõrvitsa leidmisega, aga päris Halloweeni kangelane on ikkagi Teddy. Sa tulid, et Halloweeni tähistada. Hea on sind linnas näha. Head Halloweeni, rongid! Nautige oma hirmsat ööd! Rong, Troy! Hei, Troy! Tundub, et lund on sadanud. Kas sa uurid, et kõigil oles ikka kõik korras? Kas sa lähed isand Byroni juurde, et veenduda, et tal on piisavalt palju sütt? Troy, see on sinust väga kena! Kas sa oled isand Byronit näinud? Mis see on, Troy? Kas see on isand Byron? Heldeke, mis siin juhtunud on? Sul on õigus, ta vajab sinu abi. Oota, isand Byron, Troy tuleb varsti tagasi. Teddy, ma näen, et sa lahendasid just oma Rubiku kuubiku ära. Ideaalne ajastus. Troy vajab sinu abi, isand Byroni abistamisel. Ta on külmunud jääkuubikuks. Kas sul on midagi, mis saaks teda aidata? See on suurepärane. Vaesel isand Byronil peab olema väga külm. See peaks asja ära ajama. Troy, kas kõik on valmis minekuks? Muretse, isand Byron, Troy on nüüd siin.
Me aitame su kohe välja. Ma rääksin vist liiga enesekindlalt. Ma arvan, et me peame natukene veel pingutama. Täna saab autolinnas kuum olema. See töötab. Kas sa saad rääkida, isand Byron? Pole võimalik. Sa kaotasid oma võtmed ja pidid öö väljas võtma. Pole ime, et sa täiesti ära külmunud oled. Palun, isand Byron, nüüd saad sa tuppa minna ja üles soojeneda. Mis viga? Kas sa ei saa liigutada? Oo, su rattad on kinni jäänud. Äkki peaksime fööni kasutama. Isand Byron, kas sul hakkab nüüd soojem? Sa oled vaba kui lind, isand Byron. Ah jaa, sa ei leia oma võtmeid. Troy, kas sul ideid on? Wow, suurepärane! Hästi tehtud, Troy. Isand Byron saab nüüd lõpuks ometi koju minna. Troy, mis müra see on? Troy, on sinuga kõik korras? Hea töö, Troy! Varsti näeme! Hei, Troy! Milline kena päev! Vaata! Seal on Graffina Betty! Ta on kaetud šokolaadiga! Graffina Betty, milles probleem on? Miks sa üleni šokolaadiga kaetud oled? Sa valmistasid šokolaadist lihavõttemunasid, et saata need rongilinna elanikele, kuid sa ei teadnud, kuidas šokolaadi sulatada. Sellepärast šokolaad kõikele läkski? Oi ei! Sul on õigus, Troy. Graffina Betty vajab väikest abi. Lähme lattu ja otsime teedi üles. Abi on teel, Graffina! Hei, Teddy! Graffina Betty proovis valmistada šokolaadist lihavõttemunasid, et saata neid elanikele, aga kogemata sai ta üleni šokolaadiga kokku. Ta vajab sinu abi. Kas sa suudad muuta Troy lihavõtterongiks? Olgu! Troy, ole valmis muutuma lihavõtterongiks! Suurepärane! Just nii! Lihavõttekorv!
Hästi tehtud, Teddy. Troy on nüüd lühavõtte rong. Ei. Vaata, grafinna Peti, Troy tuli tagasi lihavõtte rongina, et aidata. Sa ei ole üleni šokolaadiga kaetud. Kas sa sõid šokolaadi, grafinna? Mulle meeldib samamoodi šokolaad. Troy, toome grafinnale rohkem šokolaadi ja valmistame šokolaadist lihavõtte munasid. Wow! Kas see on šokolaad? Munavormid! Need on selleks, et šokolaad muuta lihavõtte munadeks. Oota korra, Troy! Sa vajad midagi, millega mune hoida. Teddy andis sulle lihavõtte korvi. Suurepärane! Vau! Šokolaad valatakse lihavõtte munadeks! Šokolaad ja külmutamine? Maitsev! Šokolaadist lihavõtte munad näevad head välja! Milline magustoid! Hea tööd, Troy! Sa oled meie uus lihavõtte jänku! Lähme viime munad kohale! Teddy poolt! Varsti näeme, sõbrad! Rong, Troy! Wow! Ma ei teadnudki, et rongilind tähistab täna Hiina uut aastat! Hei, sõbrad! Kas teil on lõbus? Oo, on peaaegu kesköö ning Teddy tuleshow on kohe-kohe algamas! Vinge! Olge kõik valmis! Kohe algab show! Oot! Kas see on juba läbi? Sul on õigus, Troy! Miski peab olema valesti! Lähme vaatame, kus Teddy on! Hei, Teddy! Kas kõik on korras? Sul on probleeme raketide laskjaga? Oh, see küll hea ei ole, aga Troy on siin! Tema saab sind aidata! Troy, Teddy ütles, et sa pead minema mäe otsas asuvate raketide juurde ja need põlema panema. Probleemiks on aga see, et keskööni on vaid 5 minutit jäänud. Seega, Troy, sul tuleb lennata! Troy, sa oled tõeline lendav rauakolakas, aga sul on siiski mõnda lisa vaja.
Selle küünlaga saad sa raketid põlema panna. Troy, proovi korraks neid. Need on eriti kasulikud tuulepuhangute ajal. Aitäh, Teddy! Tule, Troy! Aeg hakkab otsa saama! Troy, kas sa nägid mäe otsas olevaid rakette? Siin need ongi! Läki! Heldeke! Tuul on nii tugev! Troy, sul tuleb oma lisaseadmeid kasutada! See töötabki! Fiuh! Sa saidki hakkama! Just see tõttu ei saanudki Teddy rakette põlema panna. Troy, veel mõned sekundid on Hiina uue aasta alguseni jäänud. Sa tead, mida me tegema peaksime. Viis, neli, kolm, kaks. Täpselt õigel ajal. Ja siin on Troy. Suur aitäh, Troy. Sa päästsid Hiina uue aasta. Head uut aastat kõigile. Varsti näeme. Suur aitäh, Teddy. Sinu raketietendus oli suurepärane. Hei, Troy, kuhu sa lähed? Kas sa lähed randa lihavõtte peole? See kõlab lõbusalt. Vaata, seal on Taylor ja Tina. Tundub, et nad tulevad peolt. Tina ütles, et neil oli lihavõtte munade jaht ja nad sõid palju vaitsvaid šokolaadimune. Mis viga, Troy? Oi ei! Tundub, et sa jäid peole hiljaks ja vaata seda segadust, mis teised rongid endast maha jätsid. Sa ei saa jätta randa sellisena, nagu see on, Troy. Kogu prügi jõuab lõpuks ookeani. Kas sul on mõni idee, kuidas kogu see prügi ära koristada, Troy? Hästi! Lähme ja otsime Teddy üles! Hei, Teddy! Me vajame sinu abi! Mõndadel rongidel oli lihavõtte pidu ja nad jätsid randa endast maha kogu prügi. Troy peab muutuma rongiks, mis suudab endasse võtta kogu nende prügi. Kas sa saad aidata? Hästi!
see on lahe, Troy! Tidi muutis siin prügirongiks! Aitäh, Tidi! Tundub, et olete kõik valmis minema ja ranna puhtaks koristama! Läki! Kas sa oled põnevil, et saad randa puhastada, Troy? Wow, Troy, siin on nii palju prügi. Sul on palju tööd teha. Vaatame, mis Tidi sulle andis. Mehaanilised käpad, et prügi üles korjata. Hea tööd, Troy. Need mehaanilised käpad ja magnetid võtavad prügi kiirest üles. Tundub, et sul on ikka veel pikk tee minna, Troy. Kas sa kuuled kedagi? Tiina ütles, et tema ja Taylor on siin, et sind aidata ranna koristamisel. Ma arvan, et Troyl on idee, kuidas te saate aidata. Troy pani lihavõtte munade pakendis põletusseadmesse, et neid taas kasutada. Vau, see põletusseade tundub kuum. Huvitav, mida Troy teeb. Väikeseid prügikorjajaid! Tiina ja Taylor võivad neid väikeseid prügikorjajaid kasutada, et aidata üles korjata ülejäänud prügi. Hea tööd, Tiina! Nüüd taas kasutame pakendeid! Vau, kas see randi näe mitte hea välja? Tundub, et Tiina jätis sulle lihavõtte muna, Troy. Hästi tehtud, meeskond. Head aega, rongid. Varsti näeme. Thank you.